Tini yo khe jora ni khorang wo chung uposthit mamo khe Sunaboti Reang, bsai ni mung khebu Potonjoy Reang, para khebu Pan Bagan, Kusaurai para. Post office Krishnotila, PS khe Pechartol, Unakoti district. Aboro ni yakhi thanngnai 27 tarik wo, houh wo thanng thing yo, houh ni pherao phuh tong ha, manong ha blong wo bung no kthoi mai ou. Khe ong mi abo, tayagmo mara rao pho no tong khna. Khe ong mi abo je mthoinai khuni prokrito dusi abo no jasai khe ye, bung no kothur sasti ri ni ong thou. Abo ni hing ye ma kchaihphi ou. Khe ong mi thoinai ni poribar ni brouh no sorkari chakri riyama bidhan no tong khe sorkari ni chakri ri ni ong thou. Are khebu rangkhau dei poicha dei sahajyo ri ni ong thou hing ye ma kchaih ou. Khe bo je houh wo thanng thing yo mthoinai ONGC ni kormi rao de ong ha, na tre brouh de ong ha, abo no sothik je dusi no jasai khe abo no ain no brekhe tong, abo ain ni adalot wo sasti ri ni ong thou hing ye ma kchaih ou. Aro mi bo jora ni khorang nai tongnai joto takhu rao no nuhmo bai bo broima no mthoimo bsa knoima joto nuh khna, abo no nai ye kha sathou hing ye ma kchaihphi ou. Aro mi chini bodei khe ye Bru broi rao no mthoi yagmo mukrung krung sei. Thanngnai bo sinoi skang wo pho Pipla Sora wo aboro le noi de sa se mthoi ou, mayung maut bai. Khe ajang Assam border kha, aro pho no mosoma rao bai rape khe ye mthoi ou. Chini Bru le bodei khe bukrung bukrung mthoimo bang tong ha. Ang chini Bru chla rao no khakchangmo maya phaiphi ou. Sara Tripura wo Bru chla rao bodei ma samung haya wo jorito tongmo khub kom. Aro ni chini Bru chla rao no ang khakchangmo maya phaiphi ou. Asa sa ye no aini kautma pairi ha joto no. Tini bo jora ni khorang. Ang khe Uttor Daigang Haphai Chudri. Chung boro wo tini press meet khe nai hing ye sarui saja, saja kaham, sarui kaham no ong kha, saja ni le lai thai kaham. Bo keha gothona khe, chung bo thanngnai 27 tarik 4 mas 2024 ong nai di, bar khebu Sonibar. Abo broima mthoi yagmo ni para khebu Pan Bagan. Aboro khe Kusaurai para hing ou, broi ni mung khebu Sunaboti Reang, bini bsai khebu Motonloi Reang. Post office khebu Krishnotila, brao ni thana khebu Pechartol, Unakoti district. Thanai 27 tarik 4 mas 2024. Aboro wo haba thanng ye maisong thao dei ye hoihmo. Abo haba ni pherao ye sarui ni bsa time le si ya. Ang phuh wo keha toisa wo taingkhaih ye bera temo maimo ni, mono joto chung bo jora ni khorang wo je bo channel nai tongnai rao no khe ma siri phi ou. Bung no je búthaihnai ba taingthaihnai no todonto krome yo bini sasti onujayi je tongmo, abo no sorkar bahadur no pho chung onurodh khe ou. Brao no pho bo no todonto krome yo je bini sasti onujayi sasti khe ni ongthong hing ye joto bo tini media bo jora ni khorang no nai tongnai channel wo joto borok pho no sini ongthou ba je bo ni kosto je bini poribar wo chakri ni upojukto tong khe bo sorkar no pho borok no upojukto onujayi ri ni ongthong hing ye, jodi se bini bsa upojukto jodi se ong nang rao khe rang pho poicha rao pho no bung no ri yagma sorkar ni thing yo brekhe bidi bidan tong abo ri ni ongthong hing ye, chung bo Bru songrongma bthoh, Bru chudri bthoh rao tini bo no chung, bo no mungha chung bo joto ni thing yo sirimo bai khe ye joto borok no maya ni bsing yo bo khe kosto khe tongmo ba. Are hing ye joto ni bo khorang yapri no chung ma hoih mi. Joto no sari kaham. Tini 29 tarik, 4 mas, 2024 wo chung hothat khe ye nuhmo bo ye chung keha baidhotamulok Uttor Dergang bai Dokhin Dergang lasing ye chung keha Bru chudri bthoh ebong Bru songrongma bthoh press meet ma khe ha. Bo press meet ma khemo ni karon khe tma hing khe, thangnaima 27 tarik Sonibar wo Chunaboti je thoimo ni tui ye khub dukkhito. Abo ni karon no se chung baidhota khe ye ma khelai ou. Khe mi bo jora ni khorang khna tongnai takhu rao no makchaihmo, bari bari khe kha kaham maya phaihmo, Chunaboti ni poribar wo dukkhito bsa kenoi ma, bini boyos khe 33 bochor. Bo tangsa yakhou sungnoi yakhou ni jora wo hothat khe durbhagyo bung no huh wo thanng thing yo hing khna ou. Huh wo thanng ye, saja jila wo maichu tuibi ya ni, bohouh mai kroi. Maichu tuinang ya hing khe nouh wo se cháphai nai hing ye bung pherao phaimo. Ordek ni lama wo, bini je bo hing samai ya, gothona ong thanng ha, durbhagyo ong ba ye. Bo jora ni khorang wo je bo gothona no khna tongnai takhu rao no joto kisu chini, bo NGO tongnai rao bo khorang no khna ye joto pho protibad khe ni ongthou hing ye ang joto no makchaih phi ou. Khe loge loge wo sorkari mohodoi no onurodh ma khe ou ang, kaham khe todonto krome Bharat borso ni ain bidhan bidhi ni onujai ye bo brouh no mai khe, si khe, omor jibon karadondo tong thou, bo pho no makchaih ri phi ou, ebong tre mungha bini poribar wo joggota kroi pho, sahajyo dei bijyo dei khe ye, je brekhe ye Bharat borso ni ain wo tong, abo ni mutabek, bortoman ruling sorkar tongnai rao no, todonto krome sahajyo khe ni ongthou hing ye brao no pho no bari bari khe kha kaham yaphaih ye, bo saroi sakchang ni jora wo khna tongnai bo jora ni khorang, khna tongnai takhu rao no joto no protibad khe ni ongthou, chini jati ni bsing yo bodei khe ong tongmo kha sa ni ongthou hing ye joto no onurodh khe ye khulum kabo ye aini kaukma rao no pairi ja ha, joto no khakchang ha.